Salvete plurimum, fautores et fautrices latinitatis vivae. Hodie animus est pergere nostras lectiones. Colloquium decimum secundum. Locuntur et disponuntur in scaina Asbius et Cernicervius. Asbius dicit. Salve, Cernicervi! Cernicervius respondet. Salve asbi asbius dicit Ut vales Carnicerius Bene valeo Quid vis Asbius Potes ne me iuare Est maximi momenti pro discipulis discere dicere Potes ne me iuare Quia saepe dicunt saepe etiam non oportet ut explicent quid uh, agendum sit quae iam agunt ergo alter potest intellegere videndo potest intellegere tantum cum aspiciat quid in eo sit ut uh, faciat alter no potest ne meiuare dicunt cum et saepe non oportet ut uh, dicant alia verba ergo sententio la maximi momenti si doces in scola Potestne meiuare. iuare et iam quia saepe dicunt hanc sententiam magistris oportet in scola semper intellegere quae sententiae quae mm, locutiones sint eh, docendae ex usu ex frequentia usus. Tergo, kerni kervius dicit possum, possum te iuare. Possumus et iam addere, sic, possum te iuare. Potesne me iuare? possum te iuare. Ubi sol est? Rogat asbius. Kerni kervius dicit, scilicet, Sol in caelo est, sol in caelo est. Asbius rogat, ubi navis est? Navis, hic est. Cerniceroius respondet, navis in mari est. Mm? Asbius, ubi alivolum est? Alivolum, sive aeroplanum Ubi alio lumen est et Kernikerius respondet In caelo est Aspius rogat uh, iterum Ubi piscis est Kernikerius respondet In mari est Aspius Rogat Amplius. Quid agit sol in caelo? Cernicervius respondet. Lucet Asbius. Quid agit navis in mari? Cernicervius respondet. Navigat Asbius. Quid agit alivolum in caelo? Volat. Volat quid agit piscis in mari natat asbius de derogat estne ne piscis in caelo cernicerius sapiente respondet minime piscis in caelo non esse potest asbius de derogat estne ne ali volum in mari cernicerius dicit fortasse asbius. Est ne navis in caelo? Cernicerius. Minime, plura alivola in mari sunt quam naves in caelo. Et asbius rogat. Quomodo? Cernicerius explicat. Quia alivolum in mari cadere potest, sed navis in caelo cadere non potest. Asbius bene narras gratias vale kernike vale ergo est colloquium satis ridiculum sed est verum quia non nulla alivola in mari in veniri possunt reliquiae in veniuntur alivolorum in mari et si rarai immo reliquiae quod reliquum est post casum nauis alicuius in caelo non inveniri possum